Ki MLA ki barem hakane ka election arajar arpulai tungin ya pai Kyndit ke kita ba das ke lamre udai MLA barim jong kamahoti constituency ubaya kon ke election arpulai na nongkrem constituency na kataket jong ka NPP but ula cha Liem ha ukertong jong ka Voice of the People Party uba adan milar basayo moy uba max milan bersar UMLA jong kanong ston constituency ubaya kunbing ik election arpulai neka party NPP Henry ubala cha Liem no ha ukertong jong ka seng kongres uba Gabriel walang uba jigur mertong UMLA jong ka mau chunrut constituency ubaya kunbing ik election arpulai neka party NPP Henry ubala cha Liem pat ha ukertong jong ka HSPDP uba Methodist Dekar uba broading nong se judai UMLA barim jongka Mauthar Raisan constituency ubaya kunbing ke election naka party UDP Henry ula cha Liem no hau kortong jongka HSPDP uba Shangpliang warjri uba penyat sings udai UMLA jongka Maur Keneng constituency ubaya kunbing ke election arpulai naka party NPP Henry ubala cha Liem no hau kortong jongka Voice of the People Party uba Havingstone Karpran uba Lambor Malnyang udai UMLA barim jongka nongkrem constituency ubaya kunik election arpulai neka party UDP Henry ubala cha Liem hau kortong jongka VPP uba adan milar basayamaj uba George Bilengdo UMLA barim jongka Umroy constituency ubaya kunbing election arpulai neka party TMC Henry ula cha Liem no hakurtong jongka NPP uba Daman Baik Lamare uba Shangpliang UMLA barim jongka Mausunram constituency ubaya kunye ke election neka party BJP Henry ula cha Liem no hakurtong jongka UDP uba Olan Suin uba PT Saukmi udai UMLA barim jongka Maulai constituency uba ya kunbing election arpulai neka party UDP Henry ula cha Liem no hau kertong jongka VPP uba Bright Starwell Marbanian uba Hamlet Sondoling udai UMLA barim jongka Liem constituency uba ya kun ke election neka party NPP Henry ula cha Liem no hau kertong jongka kongres uba Roni V Lengdo uba Kimfa Sydney Marbanian UMLA jongka Ramrai Jerngam constituency uba ya kun ke election neka party NPP Henry ula cha Liem no hau kertong Chimet RG Movement Uma Chitlang Pale udai UMLA barim jongka Sutnga Saipung constituency ubaya kun ke election arpulai neka party UDP Henry ula cha Liem no haka kertong ke NPP kong Santa Mary Chella uba Jason Saukmi Maulong udai UMLA barim jongka Umsning constituency ubaya kun ke election arpulai neka party NPP Henry ula cha Liem no hau kertong jongka seng kongres Dr. Celestine Lengdo uba Mohendro Rapsang udai UMLA barim jongka Veselong constituency ubaya kun ke election neka party NPP Henry ula cha Liem no hau ba Paul Lengdo UMLA jongka UDP kini gidei kinong mikmat kebarim Kiba la cha Liem no haki kertong kiba thamai hau news nem arpulai kidon hado khatsangut na Khasi Jaintia bat ngiyo I hang ni uba aden milar basaya moj ula yo ban Liem hado arngut kinong mikmat hakajo kapor na nongkrem constituency